Topa, tua a hoih Topa in minthanna tang semsem ta hen. Music tumte a mai-ah paito photphot un la maw. Thungetna, thunget khopna nei ni. I la ding pen maw, Topan sem thei a cih tua sa ni na. A la sia thei khempeuh hong pai vo, a la sia thei khempeuh. A kua teng pai ding cih dan a kingak bawl dih lo e, la sa dih cih ciang pai ding. I thunget nading mate cidam nading, Nau Cingpi appointment a pai ciangin ah, siavuante, mate siavuante damna hi pah lo. Topan siavuante khut ma pen damna hi sak nading maw. Nau Cingpi a ding, Siau Dal a ding, dam lo khempeuh a ding. Hih lai ang pai heng nuam lo ci om le zong Topan damsak ngiat nading mate. Van gik pua om le zong, Topan ama i tawldamna tawh hong laihsak nadingin ah thu ngen ding. Women Conference zong nai maw. June kha nipi nihna hi pah ziau. Tua ciangin ah Youth Conference cih khawng, tua ciangin ah lungdam pawi, pawlpi tang a hong la ding Pa Khaite innkuan a ding thu ngen ding, kum thak la ding Pa Piang Thangte innkuan a dingin thu ngen ding hi hang. Tua ciangin ah it mahmah, i ngaih mahmah Malaysia om teng, India om teng zong Topan amau a hon nading, kongpi hon nading sam ngiat ding maw. Tua ciangin ah i sang naupang, i tanu i tapate zong thupha pia ngiat ding, pilna thupha la ding, siampi thupha mate, kumpi thupha, hauna thupha zong i tate khangah i san nadingin ah sam ding hi hang, muak ding hi hang. Tua ciangin ah mun tuamtuam a om i pawlpi mite phawk ngiat ding, thu ngetsak ngiat ding. I sepi bawlnate, company nasemte, sushi semte, i sepna khempeuh ah zong Topa nong ompih ngiat a, lam hong lah ngiat nading. I biakinn mahmah zong kum 10 deda ngak lo a mate i pay off ziau nadingin ah tua ding zong thu ngen ding hi hang. Biakinn ah i meilai tuilaite zong hong sia pahpah lo a mate, hong to mahmah nadingin zong tua ding zong thu ngen ding hi ve. Aircon bang laih dih le a 10,000 bang mah a, tampi mah a bei to dih pai cianga tuate khawng zong thu ngen ding. I pattate, i kongkhakte nangawn zong mate, en zong hoih taka i kaituai theih nading le hong to nading zong thu ngen dih ve. In tua le i Bible study neihte, i Sunday school te zong phawk ni, sia siamahte zong phawk ni, khualzin gamvakte zong phawk ni, tuni nasem a om khatte zong phawk ni. Topa ompihna i ngah nadingin ah, inn neisate hang lungdam ko ding, mawtaw neisate hang lungdam ko ding, nausuakte hang lungdam ko ding, a suak nai lo pai laite a ding zong cidam taka suah nading thu ngen ding, suan le khak thupha zong mate la ngiat ding hi hang. Amen. Topan hong punsak ngiat nading, hong sung punsak nading le a pua lam pana zong hong pun theih nading zong sam ngiat ding hang. Amen. I vekpi a dingto dingin ah Topan sem thei a cih i lungsim khempeuh tawh Topa phat in ah, tua ciangin ah i vekpi mah in thungetna Topa mai kikokhopna nei khawm ziahziah ni. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cidam thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin, Topa hopihna aw nemin, vangik pua a gim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hisak in. Ngahna awte zong, ngahna awte zong lamna tawh nong heisak in. Topa khut in sep lah nei lo, Topa khut in sep lah nei lo, a piak thei lo zong om lo. Nisimin na min kong pahtawi. Topa sem thei, Topa sem thei hi, sem nei lo. Topa khut in sepna nei lo. A piang thei lo zong om lo. Nisim in. Amen. Amen. Topa tawh hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thong hi. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong neisak hi. Dam lote, haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong damna tawh nong heisak hi. Na thanemnate khempeuh lungdamna luan khit Topa khut in sepna, Topa khut in nang a ding sepna nei lo hi. Nang a ding a piang thei lo bangmah om lo hi. Na kisapnate Topa kiang ap. Topa in hong sepsak lo ding hi. Sep zawh lo a nei lo Topa hi ei maw. Amen. Halleluiah. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Dam lote kisak lai in zong damna hong pia Topa hi. Dam lote damna pia. Misite na thoksak ding Topa hi. Misite Halleluiah. A mi sem Topa hi. Suangpi pan tui pulsa. Lungkham le mawhna kumsak Topa hi. Topa sem thei hi. Dam lote damna pia. Topa damna hong pia ding hi. Misite thu pia. Dam lote kisak lai sem tak hi. Ka dam lohna na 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 lawng lai si Topa damna hong pia nuam hi. Amen. Suangpi pan tui pulsa. Amen. Tui ka pulsa hi. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thong hi. Amen. Halleluiah. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Na khempeuh a sem thei Topa mai-ah kiko ni, leitung gam bup phawkin thu ngen khawm ni. Halleluiah. Shalama di bi di di di. Halleluiah, halleluiah. Hoih Topa in pahtawina tang inla, minthanna khempeuh tang ta in. Tuni na tate Topa nong it a, na khuavak phate nong musak a, na min phat thei le pahtawi thei ding na biakbuk siangtho nong puak nate lungdamna hong ko. Dam lote adingin thu kong ngen uh hi. Oh, mihing a hing kiksa, mihing a site. Oh, Topa, hei shalama di bi di di di. Oh, sha da da da. Oh, sihna panin Topa. Oh, Topa, oh, nangman na hing kiksak mi tampi tak om hi tuni. Dam lo khempeuh Topa nangman hong damsak inla, na hoihna tawh nong tuampiak dingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Halleluiah. Shalama da ba ba ba. ngiat ta in. Oh, Topa, hih Louisville khua sung zong thupha ngah ta hen. Sang khempeuh ah nangma ompihna thupha om ta hen. Oh, thau kikapna, kimuhdahna, ki-etsatnate Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Oh, Topa, nangman hong ompih ta in. Hih biakinnpi nong ngahsak ka lung uh dam hi. Topa, meilai tuilaite thupha hong piaksak in. Oh, vanlenate zong zat hong siamsak inla. Pa Pasian aw, nang ompih manin ah, guta buluh patau kangmei hih biakinn pan om kei ngiat ta hen. Oh, Topa aw, biakinn bilte zong kum 10, 50 kul loin Topa nangman hong pei, hong piasak ngiat dingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Inn neisate hangin lungdamna hong kong, a nei lai dingte hang zong na min kong phat ngiat uh hi. Oh, Topa, mawtaw neisate hang lungdam ung. A kitangsak behte zong Topa na hun un hong sik ta in. Oh, Topa, nasepna company nasem khempeuh in thupha ngah ngiat ta hen. Oh, zakhan zaletnate, naithakhanate zong pia ngiat ta in. Topa, susi sem khempeuh zong na ompih in. A gamla omte, Topa, nai-a omte, pawlpi mi, oh, mimal kim nangman na ompih ta in. Oh, na hopihna aw nem tuni-in a thakin na zasak ta in. Halleluiah. Topa, tuni-in vangik pua, lungsim vangik a nei, lungsim nopmawhna a nei, ahih kei leh, oh, lupna ngakpih liang hi lo napi-in, damlohna a nei a om kha khempeuh Topa, tuni-in na tate hong damsak ta in. Leitung gam bup ah damlo khempeuhte Topa na damsak ni hi ta hen. Oh, mangthang khate Topa, tuni-in nangma kiang ciah ni hi ngiat ta hen. Oh, Topa, tuni-in haksatna thuak khempeuh nangman na ompih, haksatnate tungah suahtakna hong piaksak ta in. Biakpiaknate Topa nong ompih, nong tonpih manin nuam ka sa uh a, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, na pulak ding na kammalte hangin na lungdamna kong ko uh hi. A za mimal kim i nuntakna sungah na kammalte na sem ngiat dingin kong muak uh hi. Nong ompih na sa tiang lungdam ko in, ka lunggulhte uh pulak in leh, oh, Topa, ka kitangsap khempeuh a thei nangmah na hih manin, Jesu nangma min siangtho suang thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam e leh. Tuni Sunday School khak ding mangngilh cih pen amah i zat sawt nai luat ciang kimangngilh thei hi na, zan lam ciang bel mangngilh cih om nawn vet lo ding. Kingei bangci dia, aw, i zat ngei hi ve cih hong phawk leklek sak den ding maw. Tua hi na, sawt nai lua hi mah kimangngilh thei kha hi cih zong gen nuam ing. Tuni pen i Lai Siangtho sim ding pen tang khat cih bang zong hi ningniang lo maw. Saupi a sau khat sim ding ve tua pen, khatvei thu a sim lo ding in ah, a hun i sak ciang sim zelzel ding. Late number 34 maw. Tang khat pan a tang tawpna dong hi ding ahi ve tuni i Lai Siangtho kikup ding pen. Tang khat pan tang 22na dong tua hi ngiat ding hi. Tua in ah a thulu ding khat pen hong guang sam ing in ah, bang hiam cih leh a thulu ding pen, tang thumna, kei tawh Topa nak phat un cih mate, tua thulu hisak ding ve. Tua hi in ah a banban in ah, en suk leng. Pasian phatna hang a mate thupha i sante, a banban in ah en suk le hang in ah. Late number 34 tang khatna panin ah tang thumna, tang lina dong hong sim ning ei maw. Topa ka phat tawntung ding a, amah phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding hi, gimna thuakte zasak unla, lungdam uh hen. Kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin, ka launa panin kei hong honkhia hi. In hih Lai Siangtho pen David i at hi maw. Tua hi in ah David i cih pen, ni khat a sagih vei Pasian a phat pa in mate. Pasian phatna hang a thupha a luang pen nak tel lua cih hih a Lai Siangtho panin ah kimukhia hi. Pasian i phatna hangin ah i damlohnate dam mate. i lunggimnate khempeuh tolhkhia, haksatna khempeuh tolhkhia, beikhia ahih manin ah, tua pen bangci hiam cih leh, hih Pasian phatna pen mate, a lunggimte, gimna a thuakte zasak mengmeng un mate. Tua hi leh amau zong hih Pasian nasepna lamdang mu ding a, a lung uh nuam ding a, a tawl uh dam ding a, haksatna panin ah suahtakna ngah ding uh hi cih, a lai-atpa in a lunggulhna a deihna hi. Tua mah bangin ei zong mate, Pasian i phat i pahtawi ciangin ah Topa ompihna khansa ngiat mate, i lung hong nuam ngaungau, i om hong nuam ngiat. Tuni in ah, tua hangin ah i lungsim natnate pan hong damin mate, damna a ngah sitset, Pasian phatna damna a ngah sitset a tate hi hang. Tua ahih manin ah, Pasian phat ding cih pen cimtak ngei lo ding, amah tawh fellowship neihna mate, amah tawh kikholhna cih pen, cimtak theih ngei loh ding hi cih, kumpipa David in gen in ah, note in Topa na phat un ci lo mate, kei tawh Topa nak phat un ci ngiat hi. Halleluiah. Kei a cih ciangin amah mate, David mahmah in zong Pasian nakpi taka phat. Ni khat a sagih vei phat cih mawk pen thuneu lo mate. Pasian phat lua kisa mah pen lama dianga tawna om kei pen, ahi lo lo a mate na kiko kha liang cih dan. Tua zahta Pasian a it, a it a up manin ah amah pen, bangmah ahi lo na tungtawn panin ah kumpi tokhom dong a tung ngiat mate. Tua banga a tun theih nadinga, a lampi tang zize a, lampi a tang vive a tawn hi peuhmah lo mate. Bangci dih a, i innkuan sunga dona tam lua. A tapa mahmah, mate, Absalom te khawng in zong a pa pen na langdo kei, na langpan kei mate. A sunga a piangta in ah langdo kei mawk ai ve. A man bangci hiam cih leh David in, tang 5na, Late nambat 5na khawngah, zingsangin tho baih in nangma mai kong en hi ci ngiat ai ve. Tua banga haksatna a tuah laitaka Pasian phatnate khawl ding ci vet lo mate. Zingsang a tho baih semsem Pasian mai Pasian in ah gualzawhna na na piapia na na hi hi cih, kei nuam hang. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawngin ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi. Amah pen den ai cih mah banga thah le mat dingah a kitum den mate, a kisawm den. Hi in ah launa cih pen ama dia nak tam peuhmah ding. A kim a pam ah kihei leh launa mate, mite ngimna, mite thangsiahna cih tawh a kidim. Tuni in ei zong leitungah i muh loh mate, ei a dinga i muh loh launa tam maw? Satan dawimangpang thangsiahna ei a dinga nisima tam hi den. Tua ahih cianga nisima dawimangpang thangsiahnate pan i suahtak nadingin ah, Topa ei zong nakpi taka i phat i pah tawitawi a Topa khephung mah i zotzot ding a thupi hi. Amah en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh panin amah a honkhia hi. Halleluiah. Tuni in ah, Topa mailam, Topa mai en a ei pen a maitai den, a maitai den ding mate, a lungdam zo den ding a Topa in hong deihna na hi zaw hi. In David bang a haksatnate en leh kha kunkun ding mate. Pasian phatzawhna a nei vet lo ding. Hi peuhmah lo, a man Topa mai en. Topa mai en ahih cianga a zosak thei ding pa tel lua mahmah ahih mana maw. A zosak thei ding pa tel lua ahih manin ah, amah pen, gualzawhna a ngah hi. Tua a man tua tel ahih manin tuni in eite zong mate, Topa mai en zaw un. Tua hileh na mai hong tai ding ci mate. I haksatnate en en leng maitai zawh nading om lo. A zo thei pa pen en zaw leng tua khempeuh, i haksatnate hong tuisuak dingin ei pen i lungdam ding, i maitai ding hi cih a gennopna hi. Amah zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Topa tawh kikhawl phot unla, amah a hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi hi. Tuni in ah, Pasian a zahtak ei a tate mate, Jesu Gumpa le Honpa a sang a tate pen Pasian in ah a vantung mite hong cingsak ngiat maw? A vantung mite hong cingsak lua kisa, Sia David Pauno bangin nupite bang a lupsia vanglak pen, nik bang kuah liangliang, kuah liang ahih ciangin vantung mite ana huai lua ci-a gen thei zel ahi ve. Tua hi-in ah Pasian a it i hih nak leh mate, a piangthak i hih nak leh, gupkhiatsa tate i hih nak leh, vantung mi in koikoi i pai zongin hong cing hi ngiat maw? Vantung mite pen amau tavuan kihawm in ah, tatkhiatsate a cing pawl om mate. Tua ciangin ah, tua Mary kiangah Jesu nau a pai dinga, a va thutangko Gabriel cih dan a amau a namnam a om ahi ve, Pasian in a sawl maw? Tua dan hi-in ah ei pen a nak muanhuai dan pen vantung mite in hong cing na hi ngiat mate. Queen Elizabeth in ah England kumpinu in bang ci hiam cih leh, galkap mate, tampi in hong cin sangin ah, Pasian a it mahmah mate, thu ngenngen mi nih le thum in hong cin pen ka kha muang zaw hi ci ngiat hi. Halleluiah. Tuni in ah ei a tate pen mi mawkmawk kihi lo mate. Kumpite in pen, khual a zin ciang security guard nei den mate. A inn khawng huai zong a om omna mun vuah a cing om den ahi ve. Tuni in ei tua banga mi cial zo dingte hi lo mate. Topa pen a hoih liang dan mate. En mi cial zo lo ding ahi hang, aman hong sapsak mate, vantung mite ei kiangah hong koihsak den na hi ngiat maw? Nak khamuanhuai hi ven. Tua bangin ah Pasian in eite adingin ah, hong gelsak in ah vantung mite in zani mut sungah bang piang ding thei lo mate. En bangmah phawk lo nuamtaka ihmu, ihmut sungah Topa in hong ompih, a vantung mite hong cingsak, i gimitawlna teng suna, i gimitawlna teng zana energy thak mate, thathak hong guan, tua tawh hong khanglosak, i paipaihna ah vantung mite hong paipihsak mate. Tua banga, hong ngekbawl a hong koih a tate hi hang. Tua ahih manin amah a beel ei a tate pen, muanhuai le bit ngiat hi hang cih tuni in hih pan pulak hi hang. Amah mi siangthote aw, Topa zahtak un. Bang hang hiam cih leh amah a zahtak mite kitangsapna nei lo hi. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte in na hoih a kisap om lo hi. Pasian pen eite hong sikpa hi cih kimu thei maw? Hih lai munah, Pasian in ah i kitangsap khempeuh hong sik, deih khempeuh hong pia hi kei mate, i kitangsap khempeuh hong sik hi. Tuni in ah mihingte lam pan en leng bel deih toto, deih toto hi lel man lua. Ahi hang Topa in i kitangsap khempeuh a hun hun a piak cih taka hong pia, hong sik ngiat hi cih Pasian sikna hih mun pan kimu hi. Tate aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu ka hong hilh ding hi. Nopna a neih theih nadingin nuntakna le khansau a deih kua hi hiam? Siat nading panin na lei kem inla, zuaugenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawlin kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in, ci ngiat. Hih lai munah bang ci hiam cih leh, Topa zahtak dan ding hilh ning hong pai in. Tua ahih manin ah Topa a zahtak mite in bang ci, siatna pelh ding hi ngiat mate. Siatna deih lo ding, kam hoih lo zong gen nuam lo ding. Ama deih dan beka gamta nuam ding cih. Tua ahih manin ah, Pasian a zahtakte i nuntak zia ding hih lai munah kimu pah hi. Topa mit in thuman mite lamen a, amau kikona lamah a bil a ngat hi. Siatna a bawl mite hih leitung panin a kiphawkna a kisuktat nadingin Topa in amaute a langpang hi. Huhna a ngen dingin thumante a kiko ciangin Topa in za a, haksatna khempeuh panin amaute a honkhia hi. Halleluiah. Tuni-in Pasian in ah amah a sam mite mate, A sam mi khempeuhte i aw pen zak loh nei lo mate. Dawng den hi ci. Late nambat 145na ah zong na na gen hi. 19nate ah en suk le hang. Topan lungsim takpi tawh a samte kikona aw za-in amaute haksatna khempeuh panin a honkhia hi ci. Tua mah bangin tunin Pasian pen eite i sap hun hunin hong dawngpa hi a, haksatna panin hong honkhiapa hi cih kimu thei hi. Thuman mite peuhmah pen thuman mi a cih ciangah ama sunga a nungta a sisan tawh kisawp sianga a tatkhiatsa a tate mate thuman mite tuate lam pen a bil i kiko nak le a bil hong ngat ngiat a hong dawng ngiat, dawng lo ah om thei lo Pasian hi. Lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. Thuman mi thuakna a tam mahmah hangin tuate khempeuh panin Topa in amau a hon hi. Tuninah lungsim tamzan mite mate a neu bawl lo Pasian hi ngiat hi. Ei zong i lungsim kitapzannate Topa tungah i va koh leh Topan i lungsim kitapzanna paninah hong huh hong panpih ngiat ding. Thuman mite thuakna tam hang ci mate. Pasian a it a tate i thuakna a taza lo a ci mai ni. I nute dan le a taza lo a thuakna kimawhsakna khawng mate. I thuak khak zenzen leh zong tua khempeuh paninah Topan hong mu a hong honkhia ding hi. Tua ahih manin i om omna khat peuhpeuh ah, na khat peuhpeuh i ciang, aw kuaman mu kei nanteh cih lungsim i neih loh ding. Pasian in hong mu tinten cihna mate. A dik, a dika i sepna, a hoih a i sepna pen hong mu inah aman mat hong na piapia cih hih lai munah kilang mahmah i ve. Zi khawng i pai ciang, numeite bang puan khawng i et ciang, kikhai neunau pawlkhat ten vitsa khat lai inah, amau khai, a kikhaisa banga khai nuam nawn lo in, a kim a pam a i ke a nuai khawng pai dak suk gawp mate. Kei tua dan ciang ka lungnuam het lo ci se leng, a kidiktatsak lo na. Ka lungnuam het lo maw. Ka lungnuam het lo, ahi min hoih taka khai sitset a, a en et paka a hoih a theih dingah a koih mate, tua dingah a na semsem a om ahi ve amau zong maw. Hi ta leh en tua i sep sunga a minit tam a la lua zong hi lo. Hoih taka koih suksak lel ding pen kikoih nuam bel lo cih khawng om e. In tua nengno nangawn a mate i diktat a hoih taka i va gamtat leh Pasian in pen bel a tate hong mawk koih het lo ding hi cih kei a gen nuam hing. Siatna in migilote that dinga, thuman a mudah mite gim kipia ding hi. Thuman lo a ta mite mate gimna thuak pelmawh ding hi cih gennopna hi. Topa in ama nasemte honkhia a, amah a beel mi khat beek gim kipia lo ding hi ci. Halleluiah. Tunin Topa a beelte pen khat beek Pasian in gimna pia lo ding ci hih lai munah hong ciam vilvel na hi mawk hi. Tua ahih maninah ei Pasian tate adingin nak lungdam huai mahmah a, nakpi takinah Pasian ithuai mahmah a, nakpi takinah Pasian pen phatphat luat ding ahihna hong kilang hi. Pasian i phatna hanginah a thupha i ngahte banbanin gensuk ni. Pasian phatna hangin i metna pen bangteng om hiam cihleh, i kha i lungsim hong tawi sanginah lametna thak mate ama sungah hong neisak. A lungkia a thanem khat in Pasian a phatphat cianga Topa hopihna aw nem za ahih cianga lametna thak nei hi mawk ahi ve. Bangci kahla sung khawngah phunphun huai pah dek lo hi mate, Topa tungah lametna nei in cih khawng e, zan hun sung kah nam kha mah ding ahi hang, zing khuavak tawh nop nam ding a cih mah bangin, tuninah Pasian i phat cianga lametna thak hong guan mate, lungnopna thak hong guan. Tua cianginah bang hiam cihleh, Pasian tua bangah i phat cianginah bang a thupha hong luang lai hiam cihleh, Pasian ei tawh hong omkhawm hi cih hong khansasak maw. Tua cianginah Pasian i muhna hong zaisakinah, amah i muhna inah bangci dia, i muh ngei nai loh thu thakte hong thei theisak maw? I muh ngei nai lohte thu thakte hong theisak. Tua ciangin ah Pasian phatte in ah ama i nuntakna ah mate a piang ding thu thak thu hoihte phawksak maw? Pasian phat leng a thuphate hong phawksak deuhdeuh maw? Hong phawksak in ah hong telsak deuhdeuh. Pasian in ah tuahsiatna panin ah ei a tate hong dal maw, hong honkhia, tuahsiat nading panin ah hong dal. Tua ciangin ah Pasian i phat tak ciangin ah kolte kitolhkhia mate, i kihencipna kolte tolhkhia. Sawltak Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, Peter-te mate, Peter-te, Paul-te pen thong kia in ah, tua thong sung panin ah Pasian nakpi taka phat mate, midangte zanpi in ci mawk ahi ve. Zan khuamialpi amau Pasian phatphat, mite i sip laitaka Pasian va phatphat. Pasian phat cih taka phat uh cianga a ngaihsut pak het lo uh mate, a ngaihsut pak het lo uh, a khut vua sikkolte kitolhkhia hi mawk ahi ve. Palaiza tawh khatin va hekkhia cih zong hi vet lo mate. Pasian kammal in ah tua sikkolte tolhkhiasak thei, tua vangliatna ama Pasian phatna sungah na om hi mawk ahih manin ah, a kol teng khempeuh kitolhkhia in ah, amau pen suahtakna kol panin ah suahtakna ngah maw? In tua pen thu um mite in zong tua bangin ah thu a na ngetsak uh tak ciangin ah vangliatna kimu in ah, lamdang takin ah mikim in ah Pasian hoihna mu hi. A thongcingpa bang lau lua kisa, nue thong ke teng taikhia mang leh kei pen teidan ngah ding mate, kei pen hong kithat ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah bang cih ding ka hiam, hih pan ka suahtak nading koi cih ding ka hiam ci. Paul-te kiangah pai kik in ah amau bang ci hiam cih leh, Jesu na Kumpa le na Honpa in na san leh nang le na innkuan in mate gupna a ngah hi teh, tuni in upna na neih nak le a ngah hi teh ci-in ah na na gen hi. Tuni in ah Pasian phatna hangin ah i kolte hong tolhkhia, khuta kol kibulhte nangawn tolhkhia, i lungsima kol i kibulhna mate i suahtak lohna hong hencip khempeuh hong tolhkhia. Tua ciangin ah i natna khempeuh mate, natna satna khempeuh tua phatna sungah Pasian in damsiangsak hi. Lungkhamna khempeuh zong tolhkhia, natna khempeuh zong tolhkhia, i lamet beina khempeuh zong tolhkhia. Tuni in ah Pasian phatna hangin ah a thupha tampi takte eite tungah hong tung. Lamet beina khempeuh, lamet bei a omte pen bangci, suicide dinmun a tung hi pahpah mate. Leitungah i lamet a bei ciangin ah koi lai hiam i tun nading cih leh sih nading mun mate, suicide, tua hi ngiat. Tua ahih manin ah leitungah pen Pasian sungah i nuntak nak leh i lametna bei cih om ngei lo ding mate. I sum i pai teng bei thei ding, i nik i puan teng lui thei ding, ahi hang i lametna khat pen bei ngei lo ding. Lametna kip Pasian, Pasian bek. Hauhna phatna, leitung hauhnate zong a kip om vet lo. Ahi hang Pasian pen a kip tawntung mate. Am tawntung, a kip tawntung Zion mual tawh a kibang ci-in ah na na gente hi. Mualpi, Zion mualpi pen kuaman phutkhiak zawh loh ding, tua i mite tel theih nadingin ah a tinsana maw. Tua mah bangin ah Pasian pen kip cih takah a kip Pasian, it cih takah it, a tate ama khutma a lim le mel suna hong bawl a tate a nusia ngei lo, a cimtak ngei lo Pasian. Tua ahih manin ah phattak mahmah in ah pahtawitak mahmah hi. Pasian pen ama lim le ama mel suna eite hong bawl hi a, ei phatna tawh mate amah lungkim hi zen lai ahi ve. I hamphat dan maw? Ei phatna tawh amah lungkim. Amah hong bawlsa hi in ah, amah i phat kik ciangah amah lungkim, amah a lungdam ngaungau sak maw? Tua ahih manin ah Pasian phat ding, pahtawi ding, amah tawh fellowship nei ding cih khawng pen i tha khawng i dahsak ngei loh ding na na hi zaw maw? Hong nei Topa, a phat kha i hih pen i angtang mahmah lenlen ding tua thupi hi. Mawh neite i mawhna hong kiphawksak mate. I gamtat hoih loh khat, i sepkhelh khat zong hong phawk theisak tua phatna pahtawina i biakna sungah Topan i sungah telthakna khat hong guan inah a hoih lo i sepkhak khat zong kisik thei mate, hong kisiksak thei. I kiphatsakna khak a om khate zong Topan hong kiphawksakin, aw, tua lai-ah i gamtat pen hoih kei ei cih kiphawk theihna hong guan. I khauhna pan, i hoih loh lama gitloh khauhnate pan zong nemna hong guan. Pasian i phatna hanginah nemna mate, lungsim nemna, gualzawhna nemna tawh duainate Topan hong pia hi. Tuninah Pasian phatphat i phatna hanginah a luang thupha tampi tak ei nuntakna sungah zong i simkhit zawh loh ding tampi tak om khin dinga, hih David inah Late nambat 34na ah, kei tawh Topa nak phat un ci ngiat ahi ve. Kei bekin Topa ka phat ding ci lo. Kei tawh nakpi taka mate Topa phat ding hi hang ci-inah na na gen hi. Topa hoihna a theisate, a telsate, a ciamsaten Pasian phatna pen khawl ngei lo ding mate, tawpsan ngei lo ding ci na gen ahih mah bangin, tunin Pasian phatna hanginah a luang thupha, damna thupha, neih le lam kicinna thupha, sepna bawlna gualzawhna thupha, lametbeina pan lametna thak, guallelhna pan gualzawhna thak, niamna pan mate, i za a niamna pan sanna ah cih banginah Pasian i phat i pahtawina hanginah a thupha tampi takte Topan hong mu, hong atsak ahih maninah, tunin i pawlpi bupinah Topa a phatphat a pahtawitawi zo ahi dingin mimal kim Topan a thakin thupha hong pia ta hen. A lungdam thugenna tua zaisak ninah, phatna la khat sa ni. Lungsim le aw in Topa phat ni cih i vekpi inah, tua la sa ni inah, tua la i sak khit cianginah, hun zawh lungdam koh thungetna maw, lai-at pa inah hong nei leh maw. Lungsim le aw in Topa phat ning. Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sung nei ni. Itna hehpihna tawh kidim a siangtho vanglian kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdamna hong puak masa ung. Tuni sun in ah Topa na tate hizah nangma biakbuk sung hong puak in ah damna hong piak in Topa Pasian aw, tuni in ah Topa kong paipih uh nangma biakbuk sungah haksatnate uh zong Topa khat ciat kibang lo hi. Tua mah bangin tuni in ah Topa Pasian nangmah na tanu sianu kammal zang in ah Topa Pasian thupha hong piaksak in, nangmah phatna sungah Topa Pasian a suakta ngiat dingin na tate thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Pa Pasian, haksatna uh om mah ta se leh Topa gimna tawlna tuak mah ta se le ung, phatna sungah Topa thanem lo dingin na tate mimal kim hong thupha hong pia lai ta in. Amen. Pa Pasian, tuni sun in ah Topa phatna biakpiaknate sungah a pat pan a laizang a tawpna ciang nong zawhpihnate hang na tungah lungdamna hong puak ung. Tuni a ka zak uh kammal mah bangin Topa mailam ah nangma hoihnate mu semsem a, nangma phatna sungah nuamsa suakta takin ah Topa thanem mite in ah Topa thanemnate Topa kiphawk kik a, aw, haksatnate uh kiphawk kik in ah Topa nangma hoihna sungah zungkha semsem in ah Topa nangma biakbuk sungah tung zo dingin na tate hong suaksak ngiat ta in. Hih hun sungah Topa nong kithuahpihnate hang lungdam ko in, let ding ciang ciah ding ka hih manun lam tawntung hong kithuahpih inla Topa, ka neih lai uh ka maban khempeuh nangma hoihna tawh nong tuam a nong makaih tawntung ding lunggulh in, sihna pan hong tankhia ka Topa Jesu min suang hun le vaite nangma khut ap in thu ngen ung, vanglian ka Pa Pasian aw. Amen.